Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai hono decor azadi. Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Meyu Media Group or memberan, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin baf báin ókkol, añára onora ze zennar maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefz amanot sáte raikké buli ore. Fottí hóbor añára tuli diba, enadde koumor fikir zikirle hotábattá hoiye de murubbi ókkolor benta cúkuriya. Hás gorí mastor báiyain, oinno oinno zubanor hóborore nizor Rohingya koumi miçá zuban loire nizor koumore buzai de yiánor maze Allah subhanahu wa taala onora añára bekkúnore benta ajor dók, incállah, biiznillah. Muúmike toufik dók nizor koumore oinno oinno zubanor hóborore buzai dibálla buli. Amin ya rabbil alamin. Yar baade yián to ekkán Bamis leká laiyóre uggúa banoror ekkán post tuli diya. Yián de asé báindottú yad táibo zará Bamis foijjó, Sarkelaissá kitabor maze yián ekkán kaháni, fuaindóre torbiyot diyé de. Hé zomanar fona iín beci sokto accíl. Ehón hondilla hoi no fari. Iín Sarkelaissá beci nizor kitabor, nizor kelasor Sarkelaissá kitabor hotá yián. Lekin éçe gaunzingor maze headline maze ar dile leká accíl, éçe leká accíl de Azani Gaunsong hoiyóre. Azani Gaunsong mani uggúa azadir uggúa lidar en hoiyóre lekkíl, éçe leká accíl Sarkelaissá kitabot. Lekin éçe lekkí de Gaunsong sura neya yupo mhaude, taun yupo bare. Ar bar hoór báinde, báindor buzó fán. Gaunsong sura neya yupo mhau, taun yupo bare. Éçe hoódde, lidar hoóde íbaye zaga loibálla no, zaga mani kurusi loibálla no. Kurusi loibálla lidar ówa fore de no. Taun yupo mani zimmadari loibálla, koumor zimmadari loibálla, koumor bálai goríbolla lidar ówa fore de. Beci dhoóñr hotá yián. Ende cóñço leikké de, beci dhoóñr hotá. Arekkán zennan banor dehóra, yián mesal ó Sarkelaissá kitabor maze, Azani Gaunsong hoiyóre leikké de éçe, mani azadir uggúa lidar en hoiyóre. Yián kaháni lamba leikké éçe, añáttu baiththá ziyán yad asé, onoráre buzái di táke, onoráttu buzát aiyé fán. Uggúa banor, banoror lidar eriya. Edde hátu ducmonor tomar lorai aiccé, ítara dárgoi dárgoi dóri muúntu hál foijjé. Hál foijjé ar bandore hál farai no farer. Bandoror Gaunsong zennúa lidar zennúa accíl íbaye, keinor maze rosi bañdíyore, zappure hál faraiyore, hálor ukkure zaiyore, ar uggúa gasót théila dóri dóri. Ar uggúa gasót théila, théila dóri tomar ze rosi keinor bañdíl yián ki boni giyói, hoó boni giyói goi. Toi híbar ziín bandoror boncó ókkol accíl, ducmone ziín loraiyore maribálla aiccé. Tóile iín rosi yián dóriyore bekkún okule farai giyói goi, ar ducmone ítarare mari no fare. Toi íbare hoódde Azani Gaunsong, lidar hoóde íba endilla ówa foribó. Nizor koumore jan loi kélaiyore nizor koumore basa fore de, basaiyé de endilla uggúa bandoror lidar. Tar mani fuaindóre torbiyot diyé de, lidar hoóde íba endilla ówa fore de, nizor koumore basaibálla, nizor janor uore kélaiyore koumore basaibálla bona fore de. Kurusi loibálla no, zimmadari lowa fore de koumor, íbare hoóde lidar. En hoitó saá dua. Te mor báiyain, hotún age ekkán hóbor foijjí de. Runesen loi adde, kutong kin loiyore de asé ítara, Runesen lengor Facebook page ot lekí de, dekílam de. RSO hoódde party íbar zoriya koumor bodnam ór. Aró beci lamba lekí. Koumor bodnam ór, RSO hoódde party íbar zoriya. Híbare koume banaiyé de no. Tará mon issá, tará issá loi boinné de. Híba koumor faida no gorér, koumor bodnam ór. Aró beci lamba lekí. Añí báiyaindóre, e murubbi ókkolore hoitó saiyum de. Onorá yar age hoi no faro né ki? Ze tarikor maze onorá Bangladecor maze zaiyóre, RSO party loi dua, letfe goríyore, Mog bagi loi miliyóre de asé, hé, Arkanor maze Rohingyare zulum gorí balla golai diyó. Yá onoráttu buzor maze no aiyé. Aijja mara hái né ki buzódde? Rohingya zubanor maze ekká mesal hoó, ek gule hárai buzé, ek gule marai buzé. Koumor baki ki asé? RSO party hoóde íba baki ki raikké koumor? Aijja né ki ítara sini farodde? Yián sual, beci dhoóñr sual foida óiye onorálla. Onoráttu beci age buzón accíl. Butirongore mariba, komse kom Butirongore mariba de, Mondore maribar agottú óile onoráttu buzón accíl. RSO tonzim hoóde íba ki gorédde? Aijja foijjonto soó onorá. Buijjó né? Aijja etodin baade koum fúrai zar gorér né ki, koum fúrai giyói gorér né ki onorá? Hé, buzí faijjó de. Etolla mesal iín, iín ziyán eçé lekíya, Gaunsong sura neya yupo mhau, taun yupo ba. Hotá yián onoráttu buza foredde. Hás gorí onoráttu lidarottu buza foredde. Buijjó né? Pablik buzí faijjé, lekin onorá buzí no faro. Onorá aijja koum fúrai zaigói baade buzódde. Toi yiánor maze añí onoráre dóinnobad zanai. Muúmikká onorá kiyal goríba. Hon tonzime koumoré ki gorér hoódde ziníc yían, koumoré faida hon tonzime gorédde Arkanor zominor maze, yían onoráttu nize buzíyore nizor koumoré kúliyore hoói diyo, taki onoráre koume support goré fán. Añí nize yó support goijjum endilla buli, buijjó né bái? Hókkor sáñt dile. Allah subhanahu wa taala bekkúnore hókkor sáñt dibálla Allah toufik ata gorí douk. Murubbi hoóde íba nizor koumor zimmadari loibálla, nizor koumoré basaibálla, nizor jan loi félaiyore nizor koumoré basaibálla Allah onoráre toufik douk. Kurusi loibálla no, zaga loibálla no, nam loibálla no. Nizor koumor zimmadari loi, nizor koumoré basai de endilla lidar koumor bútore Allah bana. Yián to ekkán 59 sekend ekkán video clip fúnilam. Yar age yó goto hailla foóru yó fúna gil ar bout dhoilla bout dhoilla endilla kaáni ókkolor clip ókkol. Te iínor mutallek zedún bái asé eçé gurúfor maze nizor kimoti thaimoré borbad diyóre hodin hotábattá hoón no niya. Iínor mutallek kissú hotá hoitám mone hoóde báiyaindóre nosiyot hísabe diye. Endilla endilla hodún video clip háin ókkole eçé social media maze lamai diyóre ítarar moksod ki, ítarar motolob ki, ítarar erada ki, yían onorá honikka buzí faijjó no hoilé. Dekídde endilla video clip iín lamile mottor báiyainde iínoré berai dóriyóre dhoilla bodhoilla hotá ókkol zattu mone mone zendilla hoó, íbar mani kimoti thaim borbad zargói de ín íba kiyal uddá no goré. Te íbar mutallek fori tákibo, gura bála bout zone gailali goré, bout zone bout dhoilla hotá hoó, mani dekídde, tin issá gorí dui issá thaim zasé endilla e kaáni ókkolor hotá maze borbad di féle. Lekin íbattú, iín loiyóre zará, oná mocgul óiyo ya, hotábattá hoóra, iín de asé thaimoré borbad dibolla. Onorá buzí no faro né ki? Iín ítara video clip social media maze kiyólla lamai de endilla. Ítara hoi fare, ítara jáñra dibo de, dóriyóre matá eñra dibo de, dóriyóre baijja añár theng bañdí dibo de, ítara zane iín. Tar baade kiyólla iín ítara clip iín lama. Yían onorá añáráttu buzá foribó. Buijjó né? Iín lama de kiyólla hoi fare né? Onorá añára mili zuliyóre bekkún letthui goríyóre ziyán ekkán hókkor jomator sáñt diyóre ekkán hókkor ham gorír. Ítarare zendilla torika loi modot gorá foré, zubane, male, jane zendilla modot gorá foré añára gorír. Aijja Allah subhanahu wa taala Arkanor zoinor maze borkorar raikké. Fúnor endilla thaime thaime ítara fight ókkol goródde. Tóile iín háin ókkolottu bordac no óiyer. Ítara hoi fare. Ítara hoi fare. Tóile añáráttu zennán gorá forer, zennán gorír añára, yíanoré no goríbolla, hé? Yíanoré no goríbolla ham hínti rasta yíanottú hótiyóre ítara endilla hodún hotábattá eçé social media maze lamai di, iín loi mocgul ói zaibo óilla, uánoré fiddi, yíanor uzu towajju óibolla, maincór zehen lari félaibolla, ham ín goré de. Hotá buzí faijjó né hoiyóre báiyainde? Náki aijjó buzí no fare náki abbar thek gorí hoiyúm só. Iín social media maze hókkor sáñte ham goré de ítarare ham lamai de de. Ítara zehen hóraf goríbolla, fitna fasad goríbolla, fitna fasador maze maincé mocgul ói zaibo óilla. Ítara social media maze ham de de. Hotá buijjó né? Ítarattú yar age ítara bout dhoilla gorí saiyé, moidanor maze zero point óite loi aijja foijjonto no goré de ki baki asé? Hono ítara kessú mumkin torokki ói faijjé né? Óde zuta tola táibe de, zuta ekkán hotá mesal asé ki zano ni? Zuta bóle ebbe dhoóñr óito, ete far fan óile uddúa zuta ínoré matát no findé, théngot findé de, yían kiyá raikkó? Ítara yían fakka gorí zane. Ín óilde zuta. Mesal hoilé ín zuta. Zuta ebbe zettór dhoóñr óibo goi, zettór namdar óibo goi. Lekin findé de hoçé zutare, matát no findé, théngot findé de, ítara yían zane. Buijjó né? Toi ziíne hókkor sáñte ham gorér, buijjó né? Íinor zehénoré lari félaibolla, ítara thaimoré borbad dibolla, ítara ziyán gorér yían no goríbolla, ítara uggúa plan goríyore íin video clip ókkol thaime thaime lamai diyére social media maze onorá de añáre ham de de, buijjó né? Íinor uzu demak no gomai, íinoré juab no di, buijjó né? Añára onorá ziyán gorír yían gorát táki, yían mor mocowara. Íinor uzu añára demak no di, íinoré zuta mari mike félai rakó. Ítara hotát matilé hotár lota aró lamba ói zaibói goi de. Ítara íinoré dam de. Añára dam diri en tháribo ítara. Hotá buijjó né? Íinoré kiyá demak no di, íinoré zeddúr fúinne duror maze dofon gorí félo né. Onorá añára zenná gorí hókkor sáñte Allah de Allah nobi hoiyé de torikar uore añára ham yían gorí fai. Faida yíanot óibo de, íinor no. Íinor maze zodi demak gamot dóile, onorá ziyán goittó zan, añára ziyán goittó zan, yían no óibo. Yían no óibolla to íin lama de eçé, íin ham de de, buijjó né? Tóile bái, ende buzí faijjó buli acá gorí, Allah mano gorí, onorá mumkin endilla clip ín loi dura duri no goríyore, Añára onoráttu zeén gorá foré Allar dala nobi hoóide torika baire, yián enan gorí. Yiánor maze faida asé, yián Allaye borkot dibo, incállah, bi iznillah. Video diyum. E video gín ekkána gorí onorá saibálla bóli diyum dua. Manúic guwari mane ekkána gorí onorá sinile bolla. Zibá niki ede onorá dehór, onze unne ki nam hoó de, ZAW buli hoi asé, AYE. Héndilla ekká nam eriya, az gorí are. Bormis nam de ar zalem ókkole, feruwan ókkole. Kelan gorí tarár bata soddo guccí de sare mane din Islamor bútore nai. Tará nize Rohingya no, in sare mane Rohingya buli forisoy de are, duniyar sare muntun. Dile organize ókkol gorí gorí fare nizor zin niki Rohingya koum asé, itarare besi kini are sade háibolla tará kucíc gore. Ar ta mare kelan gorí tará zibá niki añárar torfottún, añárar Rohingya koumor torfottún átiyar dóijje asé, self defense goródde nojuwan báin ókkol. KTM or Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA báin ókkol, nojuwan ókkol. Toi itarar fúañti sade manúic ibáye endilla fur fúañti, endilla boinor fúañti, endilla mar fúañti, itar sade sañsar fúañti, itar báiyor fúañti, endilla hór. Toi itara hakikot no fai baade bóle, mane, ARSA zibá asé, ibáttun bóle, mane, niholi eri diyé. Bái, murubbi sáb, tuáñre hokkán hotá hom. Tuáñr cókole hoódde, tuáñr hotái hoódde, tuñí zibá niki ehónor thaimore RSO buli hoi tonzim asé, tuñí ibáre furafuri support goró, ibálla ar thaimore tuáñr, tuñí mato, añára hoi fari. Añí tuáñre sini hás gorí beca beci murubbi ókkole tuáñr hotábattá hoó, discussion ókkol gorí WhatsApp, social media mare, ar thaimore. Toi, lekin tuáñr aijja dekílam diya, yar age hono no dekí. Toi ehón TikTok goli saidde, héde saidde mani tuáñr zibá niki Yunus buli hoi are ma diriccot ar uggwá asé zenar fua. Saile saite saite mani borgot duli lager, cuor fua cuor. Hétiyo saile tor ekka gade funa zar, hétiyo mani ARSA ki goijje de, ARSA tun duwa uggwá átiyar taile saide ARSA ye mani kella zalem Bormar hókumot loi kella mukabela goitte lamme de, tarattun átiyar nai. Tarattun sairgó fañssó átiyar loi sade, tara hínle bol gorí giyé, baade Bormar hókumote ki sai táibo niki, át boddi táibo niki, tara sairgó fañssó átiyar loi tara loi ar mukabela goitte zono duara Rohingya koum Arkanottun hótom ói giyé. Ór begairot ókkol, Allah subhanahu wa taala Kuran Córif mazé saf gorí boyan diyé de, hondilla gorí tuáñr, añí zodi tuáñre maitto aiyí de gile begairot, añí zodi tuáñre maitto aiyí de gile tuñí añáre fettún asún, añí uggwá noile mor loi aiccí de, tuáñr to mor íba nai de gile, mor híba zodi tuáñttu nai de gile, añí uggwá mani laçi loi are aiccí de gile, tuñí añáre gaa híyan lagai diba niki, tuñí añáre mari fela, añí tuli no fari, tui laçi, tuáñttu laçi asé de tolla. Mani tuáñttu laçi asé, tuñí añáre maro, añí tuáñre kessú no goijjum. Añí koi tuñí añáre lagai diba niki, hon hara tuáñre no diba. Toi no to de gile, ARSA ye mani sairgó fañssó ók, duwa tin ók, ziyán asé yían Allah subhanahu wa taala Kuran Córif mazé saf gorí boyan goijjé de, saf gorí hoi diyé de. Tuáñrar ducmon ókkole tuáñrattú tuáñrare hamela goródde gile, tuáñrar ducmon ókkole mukabela lami zogói, ziyán asé yían loi are. Át mari tákgoi no tákgoi, ziyán asé yían loi tuáñra zalem ókkol loi are mukabela goró. Hín koi are Allah subhanahu wa taala Kuran Córif mazé saf gorí boyan goijjé to. Begairot ókkol tuáñra Kuran Córif mazé endilla ayat ókkol tuáñra hoçé faide. Endilla Allah subhanahu wa taala hoi de, endilla átiyar no táile tuáñra, tuáñra mal no táile tuáñra endilla mani ki zalem ókkol loi are mukabela no goijjó. Hín koi de, hín hoçé asé de. Allah subhanahu wa taala saf gorí hoi de, hondilla hoile, ducmon ókkol zodi tuáñra, ducmon ókkol mani, ducmon ókkol tuáñrar uore hamela goródde gile, tuáñra ziyán asé yían loi are, laçi cúñça loi are mukabela lami zogói, mui tuáñrare sáñt dim, tuáñrattun ziyán zorurot asé yían mui tuáñrare furai gorí, en koi de no fúno niki begairot ókkol? Boiccé dóronor, sade, uggwá murubbi dóronor manúic óiyo, begairot manúic kala aijjó kala begairot táiyo goi koi de. Hey! Bolod guru, bolod guru, hayoman ar fua hayoman. Aijjó foijjonto kala begairot táiyo goi. ARSA ye gom no óile, ARSA ye gom no óile, tui ARSA re thokkain no gorór buli hoór, ARSA ali kinore yó thokkain no goille. Tui gom de né. Tarar bútore hakikot nai. ARSA r bútore yó hakikot nai, ARSA r bútore yó hakikot nai. Tor bútore hakikot asé de né? E bolod. Tor zodi power híyan asé óite gile, tui lami zagói. Buijjó né? ARSA ttún power no accíl, ARSA ttún power no accíl. Ziyán asé yían loi mukabela lammile, ARSA lammile aijjó 50 bosór ór óiye. Ó lekin ARSA kessú gorí di no fare de koumore. Ódun masa miyana tágonor baade yó ARSA hoóde tonzim ibá nizor koumolla buli ekkán bálai gorí di no fare de. Zane? Toi aijja zibá niki ehón Rohingya koumottún, Rohingya koumor torfóttun zibá niki átiyar dóijje de asé nojuwan ókkol. Ete moddé. Ar ARSA nojuwan ókkol. Toi itara Átot mare ziyán asé, ín Arkanot zobinot bútottu uiththé dé nojuwan ókkol. Ín Arkanot uiththé dé, Arkanot foida óiye dé héndilla nojuwan ókkol. Ín RSO r fuain no, ín honó uggwá tonzimor fuain no, Islami Mahazor fuain no. Ín héndilla Bangladecóttu aiccé dé héndilla fuain no. Ín Arkanot zobinottún foida óiye dé héndilla maincór fuain. Ín Arkanolla, Arkanore, Arkanor saáde ducmon ókkolor átot zaibói dé yíanolla nojuwan dé, nojuwan ókkole hoi fari baade ziyán asé yían loiyaré mukabela goríbolla ducmon loiyaré uiththé dé. Buijjó né? Tuáñra hoódde tarattún, tarar bútore hákikot nái, tara saáde lasottún kella zalem miya holleng loiyaré miliyaré ham gorór. Héen hoódde document diyai tui, héndilla sobut diyai, sobut diyai fare de tor hotá hín dóijjum añára. Buijjó né? Tor hotá hín dóijjum. Tui zodi hín saáde ARSA, ARSA r báiyain loiyaré héndilla zalem Bormar hókumot loi miliyaré dóri ham gorór dóti gile. Inor furafuri document ókkol bari gorí di totte asé dóti gile. Ar nota dóile tui gal, social media mar gal no baris hoóidde tui. Buijjó né tui? Háilla binná mora foribó. Allaré ki juwab dibi en hoóidde. Háilla binná mora foribó. Tui Allaré ki juwab dibi? Háilla binná to hámaka no hámaka duniyattú zoi foribó to. Aijja no háilla, foru no fottu. Eddin no eddin hámaka duniyattú zoi foribó to. Hé, tuáñra ze dun niki Arkanor mare genocide ókkol soille, ze dun niki añárar bái boin endori, maa boin endori zulum goijje, genocide goijje, héndilla hín tuáñra duara óiye dé. Tuáñra dol begairot ziín asé, iíne Mogor, Mog brother, Rakhine brother, héndilla Borma brother buli hoi, kalma jure tuáñrar baf daikkó dé, tuáñrar bonai daikkó dé, e begairot maincór fuzze, e tuáñra goijjé dé ín bekkín. Tuáñrar duara aijja Rohingya koumore zulum goijjé, tuáñra Mogore zodi baf no dhakita, Bormare zodi baf no dhakita, nizor íba nizottú zibá ceñth asé, ceñth híba loi saáde, tuáñra Arkanot zabi, Arkanot zabi no lami kela no zogói, juddó kela lami no zogói, hé? Mukabela goríbolla, fight goríbolla lami kela no zogói tuáñra. Nizor koumore tuáñra torbiyot diyaré saáde, tuáñra átiyar di kela no faro, tuáñra nojuwanor átot mare, hé? No faro de ótolla buli ar tuáñra begairotor fuain, tuáñra baár decót mara zaigói, zin nojuwan ókkol Arkanot mari self defense goríbolla uiththé, tuáñra itarar enzam ókkol dóde, begairotor fuain, begairot ókkol, háiman ókkol. Hon babote tuáñra hínor babote enzam dóde tarar uore. Hé? Hoiyé cé, maa sudar fuattú ze, aññí céçe juain maigila, maigir fuain de añáre seni badi juain no deriya. Maigir fuain ókkol tuáñrare aññí ki hoitá niya tuáñra buzí faitá. Zagat mari e zalem kuffaror fuain ine to faban gorí are. In Rohingya freedom fighter ottún hoó zar hás gorí hotá onorare. Toi beci guccá lagi, kiyólla hoilé endilla añára aijjó nojuwan fuain, añárattún aijjó boic óiye hoilé 20, 21 bosór, 22 bosór boic ódde. Héndilla halotot mare añáráre Allah subhanahu wa taala báfibolla idea diye, demak diye. Héen hoddé óite gile toi sóiyi de golotore mani forok goríbolla Allah subhanahu wa taala añáráre zodi idea, mani idea goríbolla Allah taala añáráre demak diye de óite gile, e begairot ókkol inore kiyólla Allah subhanahu wa taala demak no de hoidde. E begairot ókkol inottún demak asé, ó báiyain, in hono stupid no, stupid no, endilla begairot, endilla hono, ki no ho, endilla hono gada borot guru de, endilla no, sair thenga januar to no, insan, inottún ine zani funi baade goddari goredde, buijjó né? Nizor koum loi are zani funi baade goddari goredde, beman ókkol in, beman, beman. Maa sudar fuain ine aijja Rohingya koumore ettókkal foijjonto Rohingya koumor endilla kúnore saade sói sói háire. Héndilla halotot mari itara Saudi Arabor zobinot zai bariyó hondilla hondilla hotá ókkol hoór. ARSA ye zodi endilla, ki no ho, ARSA ye zodi héndilla Bormar hókumot loi milito, Bormar hókumot loi milito, toi kiyólla hoilé Bormar hókumot loi milito endilla ekkán document hámaka Bormar hono media nai de héndilla no, Bormar mare dhoilla dhoilla media ókkol asé, héndilla BBC asé, héndilla RFA asé, héndilla dhoóñr mediar hotá hoidde. Toi hítara saade mani social media mare, online mare saade ki goitto, hawala gori dito, toi sari dito. Toi baade tara héndilla mili de hono document nai, hono sobut nai. Toi héndilla halotot mare tuáñra ARSA r báiyain ókkol héndilla ze Bormar hókumot loi mili ar ham gorór lasottú. Héndilla hoódde begairot ókkol, ó begairot ókkol. Añárar Bormar hókumote 100 percent tún, mane 30 percent zulum goijjé de, genocide goijjé de Bormar hókumote 30 percent. Ar zulum goijjé de 70 percent foijjonto, 70 percent foijjonto añárar zibá niki Rakhine Terrorist group asé, Arakan Army hoó de begairot ókkol, Rakhine Terrorist Army híba. Arkan Army honó hálot mazé ói no fare. Arkan Army hoóde hín Rohingya koumor army ókkol boni faribó de. Rakhine, zibá niki Rakhine terrorist sontrasi group, zalem, biyaddofor group asé, criminal group asé, ibáye Rohingya koumore 70% foijjonto Rohingya koumore genocide goijjé. Arkanottún hótom goríbolla mehénnot gorí de ibá de Rakhine terrorist group ibá, buijjó né? Toi héndilla hálot mazé tuáñra aijjó foijjonto zodi Mogor, hín tuáñra Borma hotá loiyaré, dhoilla dhoilla zuban loiyaré sáre tuáñra online social media mazé uzor de begairot ókkol. Héndilla maincé saiyaré ki hobo? Maincé fúnile ki hobo? Héndilla Bormar zin niki ducmon ókkol asé, Borma asé, héndilla Rakhine ókkol asé, ítara fúnir to hín. Fúniyaré hín ki hoibo? Eçé Saudir koum inoré aijjó kola hoódde de tarattún gairot no aiyé. Tarare kola no hoór, kola hoói no hoór, kola Bangladeci hoó foribó de, Bangladecor tuáñra musolman héen hoó, héen hoó foribó, héndilla ekkán tara bái hoibo, buijjó né? Kiyólla kola hoilé de añárattún gairot de yián táka foitto yián nai wa, gairot de to zargói, añára ducmon ókkolor dhorer, átiyar nai, átor mazé laçí nai, kessú nai, dou nai, kessú nai, añára hín loi sáre keéngori mukabela goijjum. Héen hoi añára dhorai zorgói de tákile beman ókkol, zin niki ducmon ókkol asé, Yahudi Nasara ókkol asé, ítara añárare zulum gorá eri no dibo. Buijjó né? Tuáñra zendilla online mazé hotábatar ókkol endilla hoór, RSO yó gom no, RSA yó gom no, endilla hoór, begairot ókkol tuáñra háre só de. Há? Hítarar bútore hákikot no dite gile tui za. Tui uggúa party loiyaré tui hákikot dahá. Fura koumore endilla gorí loi diya, RSA re yó dahá, RSO re yó dahá. Buijjó né? RSO re yó dahá tui, RSA re yó dahá. Ó RSA, tuáñra só saite niyoli de goi, añára endilla gorí diya, añára endilla goijjón diya. San mezaiyaré Rohingya koumolla héen hoiyaré tuáñra dahái de goi na. Ma sudar nuwa ma ókkol, héça sudir nuwa thikkol. Há, hé bolod guru gadar fua gada, haiwanor fua feruwan nosol. Há, tui 3-4 házar, 5 házar, 8-10 házar manúic loiyaré zasé na Arkanot mazé. Zas asé na beçar fuain óile Arkanot mazé tak, ek din thifi fara no sógoi na. Ek din héen gorí thifi fara no sógoi. Tai baade buzí faribá. Keéngori RSA hoódde tonzim híba Arkanor mazé kaim raikké de Allah subhanahu wa taala. Ibár bútore hákikot asé de híyan fura Rohingya koume zani faijjé. Há? Aijjó foijjonto hoódde RSA endilla, RSA endilla, RSA duwala añáráre zulum goijjé hoór. Maigir fua toré to no goré zulum. Maigir fua tui aiccó de tor maáre sudibálla aiccó de tui Saudi Arab zobinot tor maáre sudibálla giyó de tui. Allar pak zobinor sáre tui dóngco goríbálla giyó de beman hontún feruwan ókkol, munafek ókkol. Ji házir báiyain, naraz no óiyo. Amir sábor hotá loiyaré thana kida gorér. Ze uggúa maincé hítare hoódde hítare insán buli hoiyaré no goniba. Foila lomboror mazé insánor bútore asé de yían no goniba. Hítare dhakiba de foila cúrur mazé munafek ade doiyus. No buzó de yá? Hítare kiyólla insán hoiyaré mataitá onorá. Onoráttu galor mazé borkot asé, báiggo asé, lokkí asé, nur asé, yián kiyólla borbad dita. Insán hoi mataiyaré yián kiyólla borbad dita onorá. Hítare mataiba de ki? Munafek doiyus. No buzó de yá? Ze ziyán goríbo gorók goi, Abu Ahmodor uore zagói. Ó munafek doiyus ókkol, social mediar mazé gúro de, gurube, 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 goli, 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 nizam mari tagi tagi aró hotá iín hoór. Mane, Bormar Mog military. Hítara tuáñráre dec loiyaré tuáñráre dibou. Hone hoódde? Munafek adde doiyus ókkole hoódde. Ze tará munafeki gorér, doiyusi kualar, ítara hoódde. Óine ze? 1942or mazé tor maar nai gadde, bóinor nai, fúor nai, zíyor nai, gil niki? Ó munafek ókkol. Munafekor hándan ókkol. 1942or mazé Abu Ahmod gil. Hono kessú hotá hoói no tore, híbar uore zargói, hono kessú hoói no tore, híbar uore zargói. Híba kiyólla decor mazé zuddó lorai gorér, híba kiyólla dec loibálla sar. Hé niki? Ó munafek doiyus ókkol. Tuáñráttu elóm de nai. Hélom nái, hélom nái, nolij nái, holij nái. Mane, tuáñra januaror moton, háiwanor moton, háiwan adde januar zendilla, Abu Ammodore ze thek gorí hotá hoibo, híte yó héndilla borabor, exact borabor, one by one borabor. Mane, Abu Ammodore ze thek gorí hotá hoibo, januar adde háiwan ze zendilla, híte yó héndilla. Híte insánor bútore nái. Hítare insán banail de Allaye. Kintu Allar hókum Rosulor torika motabek no sole de hítare ki hoiye? Munafek doiyus, munafek doiyus. Héndilla dhako, héndilla hoiwa. Buijjó né ze? Hondilla adana maincór bansal, hondilla januaror bansal, hé? Mog Bormare ar hotó lagai dibi? Mog Bormare maiyó dili, bóinó dili, fuaiyó dili, tor sasiyó dili, tor sasairó dili, tor bóinó dili, beggín diyos. Diba duddo tor dase kula bai no faror, tor kul gorí no faror. Héçe yó dode Allar hókum Rosulor torika motabek uggúa ham gorédde soledde híbar uore etthé lagos. Mane, ó munafek adde doiyus. Akkol buddí tottú nái niki? Tui bát de asé, bát hoó né naki gú hoór? Kuñiror fuain, cúoror fuain ókkol. Gurúbo gurúbo góliyaré de asé, gurúbo gurúbo uçíyaré de asé, hotá endilla hoó de niki? Sudir doiyus ókkol. Allar waste hítararé insán hoi no mataiba. Munafek adde doiyus en hoiba. Buijjó né diya? Dórile buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.